Waimaw kaw dap jung ai Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 58 dap ni gaw August shata 3 ya shana hkying 7 chyen aten daram kaw nna hpang nhtawm, makau grup yin ni de laknak kaji, laknak kaba gap shadam ai majaw, mungshawa dum nta law law hten za hkrum mat ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gap dat ai laknak kaba si ni gaw, Labang mare kaw wa hkrat kapaw ai hta mung, mung mare masha hkra hkala ai lam n nga ai rai tim, mungshawa dum nta kru hten za hkrum mat ai sha n-ga, rem tawn ai wa 10 jan mung si sum mat ai hte, n kapaw shi ai laknak kaba si ni mung, lam ntsa hkan naw ngam nga ai majaw, dai ginra masha ni gaw myit tsang nga ma ai re hpe na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw KIA ni sa htim gap ai nga tsun ai rai tim, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni htim gap ai n re lam, lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. August shata 3 ya shana hkying 11 manit 10 aten daram kaw na mung, Bum Re bum hte Hka Ya bum kaw nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw, Laiza ginra makau grup yin de 105 mama, 120 mama ngu maram lu ai laknak kaba 10 jan lang gap bang ai hta, Maisakpa mare na dum nta nkau hte, Maisakpa COVID-19 quarantine dabang nta ni hta laknak kaba hkyep ni hkra ai lam nga ai. Masha hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai rai tim, ya aten Maisakpa quarantine dabang kaw quarantine hkam la nga ai mung masha ni gaw, COVID-19 ana hkrit tsang nga ai aten, Myen Hpyen Gumshem Dap ni laknak kaba bai gap bang na hpe myit tsang nga ma ai re.